Div. Postoji jedan maleni div, sakriven u tvom srcu. On je dobar i zabavan, i drag i pošten, i moćan i hrabar. On je tvoja tajna, ali njega se ne smiješ stidjeti. On je tvoje tajno oružje. On je tvoja super moć. I moraš mu dozvoliti da taj posao obavlja. Samo ga pusti da sjaji u tebi i viri kroz tvoje oči. Pa ti nikakve ružne riječi, ni nasilje, niti bolest neće moći ništa. Uvijek sačuvaj tog diva u sebi.